Wel, bore yma, ffrindiau, da ni'n parhau efo'n cyfres Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr. Ac wrth i ni nesau at wythnos y Pasg, bore yma, hefyd gan bod hi'n sul cynta'r mis, da ni'n dathlu swper yr Arglwydd gyda'n gilydd. A chydig bach allan o'r drefn, ond dyna yw'r ffocws mynd i fod bore yma, sef myfyrio o gylch beth sy'n digwydd ar y nos Iau yn wythnos y Pasg. Felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o Luc pennod 22 a darllen adnod 17 ymlaen. Yna cymerodd gwpan o win, adrodd gweddi o ddiolch, ac yna dweud wrth ei ddisgyblion, cymerwch hwn a'i rannu rhyngoch. Dwi'n dweud wrthoch chi fyddai ddim yn yfed gwin eto nes i Dduw ddod i deyrnasu. Yna cymerodd dorth o bara, ac yna ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, ei thorri a'i rhannu i'w ddisgyblion, dyma fy nghorff i sy'n cael ei roi drostoch chi. Gwnewch hyn i gofio amdana i. Wedyn, ar ôl bwyta swper, gyfeilodd yn y cwpan eto a dweud, mae'r cwpan yma'n cynrychioli'r ymrwymiad newydd drwy fy ngwaed i sy'n cael ei dywallt ar eich rhan chi. Nawr, mae'r hanes i ni newydd glywed fan yna. Ddigwyddodd fwy na thebyg yn hwyr ar y nos Iau, hyd yn oed yn yr oriau bach falle ar y dydd Gwener yn wythnos y Pasg. Dyma lle mae'n traddodiad ni o swper yr Arglwydd, y cymun neu'r Ewcharist yn dod ohono fo. Mae'r apostol Paul yn rhoi llawer o sylw i hyn yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiad. Mae'n rhoi arweiniad, esboniad mwy llawn i ni o beth yw arwyddocad, swper yr Arglwydd, sut dylen ni a sut na ddylen ni ddathlu swper yr Arglwydd. I ni'n cael adroddiadau am bobl gwyllt yn Corinth yn sgipio'r cyw i gymryd swper yr Arglwydd a pobl hyd yn oed yn meddwi ar win swper yr Arglwydd. Ond heddiw, da ni ddim mynd i droi at arweiniad fwy llawn yr apostol Paul, ond yn hytrach dwi eisiau ni ganolbwyntio ar symlrwydd y peth, fel mae e'n cael ei gyflwyno y tro cyntaf yna gan Iesu i'w ddisgyblion. Oherwydd, bod e'n bwysig yn bod ni'n deall arwyddocad, swper yr Arglwydd, sef, wrth gwrs, bod e'n symbol o aberth yr Arglwydd Iesu, bod y bara yn atgoffa ni bod Iesu Grist wedi torri gorff, bod y gwaed yn symbol o, bod yr gwin yn symbol o waed yr Arglwydd Iesu, a'r holl symboliaeth hwnna, bod pobl trwy'r canrifoedd wedi bod yn aberthu pethau yn y deml, ond nawr bod yr un aberth perffaith am bechodau ddoi heddiw ac yfori wedi cael ei gyflwyno. Mae'n bwysig bod ni'n deall hynna. Ond heddiw, dwi eisiau ni wahodd yn hunain, ddim jyst i ddeall swper yr Arglwydd, ond hefyd i gael yn symud a'n gwefreiddio gan y peth. Gan sylweddoli, mae beth ydy hwn, ydy symbol sy'n troi yn golwg, troi yn calonnau, troi meddyliau at Iesu Grist ei hun. Rhywbeth sy'n atgoffa ni o beth ydy cariad. Cariad sy'n gwneud nid dim ond dweud. Cariad y dyle yn symud ni, nid jyst bod yn wybodaeth i'r meddwl. Achos weithiau, dydy geiriau ddim yn ddigon i gyfathrebu mawredd a dilgelwch rhywbeth, na di. Dwi yn berson geiriau. Dwi'n licio darllen, dwi'n licio sgwennu, dwi'n licio trafod. Dwi yn berson geiriau. Peidiwch cael fi'n wrong. Ond weithiau, dydy geiriau ddim yn ddigon, na di. A mae y cyfan nath Iesu gyflawni ar y groes. Mae'r cyfan nath Iesu ddod fel aberth drosto ni. Mae yna fawredd a mae yna ddirgelwch yna
nad ydy dim ond geiriau weithiau yn gallu wneud cyfiawnder â nhw. A dyna un rheswm pam dwi'n meddwl mae Iesu wedi cyflwyno sacrament, symbol swper yr arglwydd i ni. Mae wedi rhoi visuals i ni. Mae wedi rhoi arwyddion i ni sy'n mynd â ni'n ddyfnach falle na be mae dim ond geiriau yn gallu i gwneud. Oherwydd, da ni yn fwy na just bodau deallusol. Da ni'n fwy na intellectual beings yn dydan. Da ni'n bobl sydd hefyd yn cael yn symud gan ddelweddau. Da ni'n bobl hefyd sydd angen cael yn gwefreiddio gan luniau. A mae Iesu wedi cyflwyno rhywbeth i ni fan hyn, ddyle'n symud ni. Ddyle hwylio yn sylw ni mewn ffordd mwy a mewn ffordd dyfnach na mae dim ond geiriau yn gallu gwneud. Nawr, mae yna ystrydeb gyda ni yn does sy'n dweud bod llun yn dweud mwy na 1000 o eiriau. A dwi eisiau ni weld hwn heddiw fel llun. Dwi eisiau ni weld fel llun sy'n dweud mwy na 1000 o eiriau. A dwi wedi bod ar rywfaint o daith pan mae'n dod i'n perthynas i efo swper yr arglwydd dros y blynyddoedd. Ges i fy magu mewn traddodiad Cristnogol hyfryd iawn, cyfoethog iawn, ond traddodiad isel eglwysig iawn. Traddodiad oedd wrth gwrs, yn dathlu swper yr arglwydd, ond oedd yn mynd allan o'r ffordd falle i ddweud mai dim ond symbol yw hwn sydd yn pwyntio at, wrth gwrs, Iesu Grist. A mae hynna'n iawn, ydy. Mae hwnna'n symbol yw sy'n pwyntio at Iesu. Ar rywyd, does dim byd magical yn y bara'r gwyn ei hun. Be mae'n neud yw pwyntio ni at yr Iesu sydd yn gallu newid y stori. Ond weithiau, mae modd mynd rhy bell efo hynny, yn does? A bron, trin swper yr arglwydd yn fel rhywbeth, dyw e ddim rili yn bwysig, math o beth, ti'n gwybod? A rhywbeth da ni jyst yn sticio ar ddiwedd yr oedfa weithiau, a da ni jyst yn rhyw brysio trwyddo fe er mwyn mynd at y te a'r coffi, math o beth. Ond dwi wedi mynd full circle, dwi ddim wedi mynd holl ffordd i Rufain, pidwch poeni, ond dwi wedi dod i werthfawrogiad newydd a dyfnach o sacrament swper yr arglwydd yn y blynyddoedd diwetha. A fe nath y daith ddechrau i fi mewn lle rhyfedd. Nath e ddechrau mis Tachwedd 2018 ym Mharis. Nid yn y Sacré-Cœur nac ychwaith ym Mhrydferthwch Notre Dame, ond mewn cartref henoed ar gyrion y ddinas. Oedd Mena ar y pryd yn gweithio i BMS World Mission, fel mae rhai ohonoch chi'n gwybod. Ac mae BMS World Mission yn danfon i staff hyd yn oed os y'n nhw'n gweithio yn y wlad yma, pob hyn a hyn o flynyddoedd, i wlad arall i weld y gwaith go iawn fel petai, fel bod nhw'n yn gallu cael mwy o connection gyda'r gwaith maen nhw yn ei gefnogi. A wedyn ges i a Cadog deithio gyda Mena ar y daith yma. Oedd yn bach o busman's holiday fel maen nhw'n dweud. Ac un diwrnod, fe eithon ni ymweld ac un o weithwyr BMS oedd yn gweithio fel gweinidog mewn tref argyrion dinas Paris. A fe eithon ni gyda hi i gynnal oedfa mewn cartref henoed. Oedden ni'n canu am bach emyn, a'r gweinidog wedyn yn rhannu am chydig o eiriau, a wedyn oedd hi'n amser i ddathlu swper yr arglwydd. Nawr, fel mae rhai o'ch chi'n gwybod, mae'n heili yn dod o Ffrainc yn wreiddiol. Couture oedd cyfenw fy nhad, ond oedd Angharad yn cofio dod o'r un ardal. Couture oedd cyfenw dad, ond pan nath i'r coleg nath penderfynu bod eisiau enw Cymraeg, so nath e cymryd Llwyd. Felly fe faswn ni wedi gallu bod yn Rhys Couture. Ond mae Cynan ymrawd i, mae o'n gytid, ac mae Cynan Couture yn syndro fel enw, rhyw rapper cool neu rhywbeth. Ond anyway.
to cut a long story short, bod gennau gysylltiadau teuluol a Ffrainc, yn anffodus, dim gair o Ffrangeg gyda fi. Felly, o'n i fyna yn y gwasanaeth yma, yn y cartre henoed. O'n i'n adnabod rhai o'r ymynau, ond eto o'n i ddim wir yn gallu dilyn y geiriau. Oedd yr gweinidog wedi rhannu gair, eto o'n i'n deall gair oedd hi yn dweud. Ond wedyn, wrth iddi droi at Swper yr Arglwydd, sydyn rhaid nath popeth dod yn fyw. Achos o'n i dal ddim yn deall y geiriau oedd yn dod allan o'i gennau hi, ond eto, mewn ffordd ysbrydol dofn, o'n i'n deall yn iawn beth oedd hi'n dweud. Oherwydd, sydyn rhaid, oedd hi'n siarad iaith y sacrament, yn doedd? Oedd hi'n siarad iaith bara a gwyn. Ac y moment yna, nes i sylweddoli, mewn ffordd dyma ydy un o'r pethau anhygoel mae Iesu wedi rhoi i ni yn Swper yr Arglwydd. Mae e wedi rhoi iaith i ni sydd yn sbanio'r canrifoedd, yn torri trwy gwahaniaethau gwledydd, ieithoedd, diwylliannol. Mae e bron rhyw fath o international language Cristnogion ydy sacrament Swper yr Arglwydd. A'r diwrnod yna yn y cartre henoed yma, gyda fi'n defnyddio fy bonjour, madam, gymaint o'n i'n gallu a dim byd arall. Eto, o'n i'n gwybod yn iawn be oedd yn mynd mlaen. Achos o'n i'n siarad yr iaith yma. Ac oedd nhw yn siarad yr iaith yma. Ac oedd gyda ni yr iaith gyffredin yma. Sef sacrament Swper yr Arglwydd. Ar diwrnod yna nes i ddatblygu gwerthfawrogiad dyfnach ac oedd gennau yn gynt am bwer defod Swper yr Arglwydd. Nes i weld fod, fel ni'n dweud, fod symbol darlun a sacrament yn gallu torri trwyddo mewn i fywyd a stori rhywun, mewn ffordd dydy jyst geiriau falle ddim yn gallu. A dwi'n meddwl, yna rhywbeth pwerus hefyd am y ffaith bod fi wedi cael yr dealltwriaeth yma mewn cartre henoed. Achos i rhai o'noch chi sydd falle gyda unigolion oedrannus yn eich teulu, neu rhai o'noch chi yn gweithio yn y byd iechyd ac yn mynd mewn i gartrefi henoed. Mae'n drist yn dydi gweld meddyliau rhai pobl hŷn yn mynd i grwydro wrth bod nhw yn dioddef o dementia ac yn y blaen. Ond eto, pan fydda i'n mynd mewn i cartrefi henoed, mae'n ddiddorol bod yna rhai pethau dal yn torri trwyddo, does? Ac oedd e'n amlwg i'r hen griw yma yn y cartre henoed yn Paris. Falle oedd nhw cymaint a fi ddim falle'n tracio beth y gweinidog yn dweud, ond pan oedd e'n dod i'r symbolau, oedd e'n amlwg fod yna rhywbeth yn hitio i calonnau nhw hefyd. Be nath daro fi'r diwrnod yna oedd bod Swper yr Arglwydd bod e'n oesol. Mae e'n rhywbeth sydd wedi cael ei roi i ni gan Iesu, nid ar gyfer heddiw, ond ar gyfer hanes, ar gyfer y canrifoedd. Dwi ddim yn berson traddodiadol iawn. Dwi'n berson yn aml sy'n lladd ar draddodiadau, ac yn arbennig dwi ddim yn keen fod eglwysi yn rhy stuck i draddodiad. Ond dyma un traddodiad y dylen ni fel Cristnogion barchu a'i ddathlu ym mhob oes ac ym mhob cenhedlaeth. O'n i'n darllen y llyfr yn ddiweddar, a dwi'n gwybod mae Martin wedi darllen e hefyd. Ac ar ddiwedd y llyfr yma, oedd e'n sôn am Swper yr Arglwydd fel hyn, sef mi ddyle fe fod yn bosib i unrhyw Gristion o unrhyw oes gamu mewn i unrhyw eglwys a bod yna o leiaf un peth mae'n gallu adnabod, sef Swper yr Arglwydd. So dychmygwch nawr bod yna rhywun ifanc o Gersalem yn teithio nôl mewn amser 2000 o flynyddoedd i'r eglwys Coptic. Falle bysen nhw'n stryglo i ffeindio Wi-Fi, ond gobeithio bysen nhw'n adnabod y bara a'r gwyn. Yn yr un ffordd, tasa Awstyn Sant o'r 5ed ganrif yn cerdded mewn i Gersalem bore yma. So nhw ddim yn gwybod beth i wneud
o'r bes gitar ar sgrin falle, ond gobeithio fysa nhw'n adnabod y bara a'r gwin. Hynny yw, mae hwn yn rhyw symbol sydd wedi cael ei roed i ni gan Iesu ar gyfer y canrifoedd. Mae'n rhywbeth sydd yn uno ac yn iaith sydd wedi para trwy hanes. Oherwydd bod e'n iaith sy'n dangos Iesu i ni. Mae e'n arwydd sy'n achosi ni ym mhob oes i ddod yn ffres gyda'n beiau, gyda'n beichiau, gyda'n pechodau o flaen yr Iesu sy'n maddau pechodau. Nawr, yr ail rhan o'r gair dwi eisiau ni droi ato bore yma ydy yr hanes hyfryd yn Luc 24, lle mae yna ddau ar y ffordd i Emmaus. Dechrau darllen yn adnod 30 ymlaen. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara ac adrodd y weddi o ddiolch cyn ei thorri a'i rhoi... hold on. Dwi'n darllen yn beth iawn? Ydw, iawn. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonnau ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio be mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud. Ymhen dim o amser roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw. A'r peth cyntaf gafodd ei ddweud wrthyn nhw oedd, mae'n wir, mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Simon Pedr wedi weld. Yna, dyma'r ddau yn dweud beth oedd wedi digwydd yn nhw ar eu taith. A hwn sy'n hyfryd. A sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu, sut? Wrth iddo dorri'r bara. Hwna'n hyfryd yn dydy? Sut nathon nhw adnabod Iesu? Nathon nhw Profi'r Wefr, nathon nhw weld bod rhywbeth special amdano fo, nath Iesu fynd â nhw at y gair, so chybod mae'r gair a geiriau'n bwysig. Ond sut nathon nhw adnabod e? Pan nath e dorri'r bara. Eto mae'n dangos yn dydy grym, delwedd a symbol i atgoffa ni o pwy ydy Iesu a be mae wedi wneud drosto ni. A dyna pam bod Swper yr Arglwydd yn rhywbeth dwi eisiau ni gael gwerthfawrogiad newydd a dyfnach ohono fe bore yma. Achos mae'n atgoffa ni fod yr Efengyl yn wirionedd i'w gredu, ond mae hefyd yn wirionedd sydd angen i ni brofi a cael yn symud oddi wrtho fe. Dwi ddim yn berson sydd o blaid emotionalism, ond dwi yn credu y dyle be mae Iesu wedi wneud yn symud ni yn emosiynol. Mi dyle fe fod yn fwy na jyst rhywbeth da ni'n ei credu. Dyle fe fod yn rhywbeth sydd yn symud ni ac yn cyffwrdd ni. A mae'r symbol fel ni'n dweud yn croesi traddodiad, yn croesi ffiniau, yn croesi ffiniau ieithyddol. Chybod, weithiau, dwi'n meddwl os da chi wedi bod i galeri yn ddiweddar neu erioed. Pan chi'n mynd i galeri, chybod, rydych galeri Caernarfon. O ia, enw'r lle ydy galeri fan. Y galeri yn galeri Caernarfon, dwi'n siarad am nawr. Pan da chi'n mynd mewn yna, chybod, mae gyda chi ddarn o waith celf, a wedyn aml mae gyda chi rhyw plac bach wrth yr ymyl sy'n esbonio fe'n, does, chybod. Nawr, pan da chi'n mynd i galeri celf, da chi ddim jyst yn mynd yna a jyst darllen y plac, a wedyn mynd mlaen a darllen y plac nesaf, mynd mlaen a darllen y plac nesaf, a wedyn mynd adre a dweutho pobl, o ie, oedd y plac yma'n deud hyn, y plac yma'n deud llai. Mae gan y plac i le, neu mae gan y geiriau y lle i esbonio beth sy'n mynd mlaen, ond sa chi'n dlawd iawn yn mynd adre heb gam i nôl i actually gwerthfawrogi y darlun i hun. A dwi'n teimlo fod un peth yn gallu bod yn wir am Swper yr Arglwydd. Hynny yw, mae eisiau ni ddeall yr esboniad a beth sy'n mynd mlaen, a mae'r Arglwydd Iesu hun yn rhoi esboniad, yr Apostol Paul wedyn yn rhoi esboniad mwy. Ond weithiau mae rhaid ni jyst cam i nôl a gwerthfawrogi'r darlun am beth yw e. Gadael i'r darlun atgoffa ni, yn symud ni,
am faint cariad Iesu drosto ni. A bore yma, dwi'n yn gwybod beth i'ch sefyllfa chi. Felly bod rhywun yma bore yma wedi cael wythnos anodd. Felly bod rhywun yma bore yma meddwl bod chi ddim yn y lle iawn efo Duw i gael dathlu swper yr Arglwydd. A bod yn onest, dwi'n aml yn teimlo mod i ddim yn deilwng i gymryd swper yr Arglwydd. Heb sôn am arwain gwasanaeth le mae swper yr Arglwydd yn cael ei ddathlu. Ond mewn ffordd, that's the whole point. Bwrdd ydy hwn, nid ar gyfer pobl sy'n meddwl bod nhw'n iawn, ond bwrdd ydy hwn ar gyfer pobl sy'n gwybod bod nhw'n doredig. Bwrdd ydy hwn i bobl sy'n gwybod yn bod ni'n bechaduriaid sydd angen achubwr. Bwrdd ydy hwn i bobl sydd yn brifo a sydd angen meddyg. Mewn ffordd, yr prerequisite i gael dod at y bwrdd yw yn bod ni'n teimlo'n anheilwng. Hynny os da chi'n teimlo full of yourself, yna nid yma'r bwrdd i chi. Bwrdd ydy hwn i ni ddod wedi plygu, wedi torri, yn drwm, mwyn cael yn baich wedi cymryd oddi wrtho fe. Nid gan y bwrdd ei hun, ond gan Iesu, lle mae'r bwrdd yn atgoffa ni ohono fe. Nawr, 2 blynedd yn ôl, buodd na awdur ifanc o'r enw Rachel Held Evans farw. Ac yn ei llyfr Searching for Sunday, dyma sut mae hi yn siarad am swper yr Arglwydd. The church is God saying, I'm throwing a banquet. And all these mismatched, messed up people are invited. Here, have some wine. This is what God's kingdom is like. A bunch of outcasts and oddballs gathered at a table. Not because they are rich or worthy or good, but because they are hungry, because they said yes. And there's always room for more. So dwi'n mynd necessarily yn deud bod chi'n mismatched ac yn outcast ac yn weirdos. Ond chi'n deall ysbryd y dyfyniad yn dydych. Da ni am bobl gwahanol bore yma, da ni'n dod gyfeiriadau gwahanol, da ni'n cario beichiau gwahanol. Ond da ni'n dod at yn gilydd o gwmpas y bwrdd yma, oherwydd mae'r un Iesu sydd wedi gwneud iawn dros yn beien i gyd. Yr un Iesu sy'n cynnig bod yn feddyg i achau yn brywiau ni gyd. Ac un o'n hen garolau Cymraeg ni yn dweud geiriau tebyg. Eos ial, am hyn bechadur brysia. Sut? Fel yr wyt. I mofyn am dynoddfa fel yr wyt. Does dim rhaid i ni sortio'n bywyd allan cyn dod at y bwrdd bore yma. Does dim rhaid i ni wisgo fyny yn ffansi. Does dim rhaid i ni roed yn bywyd mewn trefn cyn dod at y bwrdd. Achos dod at Iesu ydy dechrau y stori, nid y graduation ceremony. Da ni lli dod fel ydyn ni. Yn cydnabod yn beian pechodau, yn awyr iawn o'n brywiau. Dod at y bwrdd, achos bod dod at y bwrdd yn symbol yn ddarlun sy'n atgoffa ni bod ni'n cael dod at Iesu sydd yn caru ni.